Maşallah kendine maşallah. Maşallah kendine maşallah. Evet, dernek açık. Enjoy mamalarını bırakmışlar. Ben size ozi veriyordum. Ha, iyi. Bravo. Ya onlar bıraktılar ya da benim dünkü mamaları yere koymuşlar. Bravo. İkisinden biri kendine ye bakalım. Ama büyük ihtimalle o gece köpekler benim mamaları bitirmişti. Bunlar kadınlara koyduğum mama. Oldu mu? Kedi bravo. Oldu. Manzara da güzel. Kuşlar da bekliyor. Kuşlara da terastan verdim. Balkondan da ayrı veriyorum. Çatı katından ayrı. Bravo. Go to sky can't say that. Telefonun mikrofonu da eksik. Mıy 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 konuşmuş oldum diye aslında kelimeleri yanlış söylemiyorum. Mıy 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 oluyor. Mıy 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 mıy. Anladın mı? Bazen.